Республикӑра кадет юхӑмне аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. 2018-мӗш ҫулта Шупашкарта Совет Союзӗн Геройӗн Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗн ҫӗнӗ ҫуртне туса пӗтермелле. Вӑталӑх Атӑлҫи округӗн шайӗнчех пулӗ. Паян вӗренӳ ҫурчӗн никӗсне капсула хыврӗҫ. Ӗҫ-пуҫа Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчи, республика Пуҫлӑхӗ, ҫар ҫыннисем, ветерансем тата кадетсем хутшӑнчӗҫ. Шупашкарти Кочетов ячӗллӗ кадет шкулне 1932-мӗш ҫулта хӑпартнӑ. Кунта пӳлӗмсем ҫитменрен хӑш-пӗр уроксене юнашар вырнаҫнӑ иккӗмӗш шкула чупма тивет. Физкультура урокӗсем акт залӗнче иртеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫурт пирки ачасем те, ашшӗ-амӑшӗ те тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Вӑл трактор тӑвакансен культура керменӗ хыҫӗнчи катара пулӗ. Чӑн-чӑн паттӑр ҫар ҫынни пуласса шанатпӑр. Офицер пулса тухтӑр. Эпир питӗ хавас ҫак шкулта кадетский корпус мӗн калас, тунӑшӑн ҫӗнӗ кадетский корпусра, ҫӗнӗ шкулта, ҫӗнӗ технологисемпе, ҫӗнӗ материалсемпе, ҫӗнӗ илемлӗ ҫуртра лайӑх вӗренессе шанса тӑратпӑр. Ҫар ҫыннисен тӗслӗхӗпе ҫитӗнекен кадетсем пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйласа илесси иккӗлентермест. Чи пахи вара, вӗсем тӑван ҫӗршыва хаклама вӗренеҫҫӗ. Пирӗн республикӑра ҫӗнӗ корпуса кадетство проектпа килӗшӳллӗн тӑваҫҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вӑл улттӑмӗш пулӗ. Вӗренмелли тата пурӑнмалли условисем вара пур ҫӗрте те пӗр пек. Кунта вӗрентӳ корпусӗ ҫеҫ мар, спорт керменӗ, аталану уйрӑмӗ тата 150 ача пурӑнмалли общежити те хӑпартмалла. 2019-мӗш ҫулта вара пӑр кермене те хута ямалла. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Михаил Бабич каланӑ тӑрӑх, хӑй те ача чухне суворовец пулма ӗмӗтленнӗ. Анчах та вӑл вӑхӑтра кунашкал вӗренӳ учрежденийӗсем ҫӗршывра пурӗ те 12 кӑна пулнӑ. Хальхи саманара ачасене патриотла воспитани пама майсем ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ вӑл. Сӑмах май, кадет шкулне вӗренме кӗрес текенсем йышлӑ пулнӑран Константин Иванов урамӗнчи кивӗ ҫурта тӗпрен юсама палӑртнӑ. Унта пӗлӳ пухма та, тренировкӑсем ирттерме те май пулӗ.